Burası. Sizler gerçek kahramanlarsınız. Buraya gelerek bunu gösterdiniz. Kendi alplerine bile sahip çıkamayan bey müsveddelerinin elinden Kayı Obası'nın kadınlarını, çocuklarını sizler kurtaracaksınız. Kargın anlatmıştır. Ögeday Konya ile yetinmeyecek. Konstantiniyye'yi de alacak. Sonra da Avrupa'nın içlerine kadar ilerleyecek. Şimdi bu zenginlikten nasibini alacak savaşçılar mı olmak istersiniz? Yoksa cihanın gördüğü en büyük orduya kafa tutmaya kalkan zavallılar mı? Ya ailelerimiz? Ya çocuklarımız? Noyan, onların canı benim canımdır dedi. Sizlere teminat ver. Dediğim gibi buraya gelerek gerçek savaşçılar olduğunuzu gösterdiniz. Bunlar da sizin hakkınızdır. Lakin çok daha fazlası için savaşacaklar. Benimle gelsin. Kayının gücünü cihana göstermek için ben varım. Ben de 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 varım. Günkut. Ya sen? Yapamam. Süleyman Şah'ıma, onun şerefli obasına ve töremize ihanet edemem. Cihanın gördüğü en büyük ordu bizi bekler Alpler. Haydi ya Allah!